Mokol tongki bebak no tongo mokol kerikang ki mengsafa no kerikha chini sakni chati chini mokol no tak bansani u wati tui torui kebaba no ku kosok langkha kebaba tui kosok kha keba ha kwagui ha phobjagui langma chokha apti haiklai no tini Tripuri Khorangni mangpli bo tini mangpli ki bini sai juta mokol se kemalang siwo Kaponi Tripuri takokte bukro Tripuri Khorangni tini mangpli ingkha haino hai Korbuk sub division be khobja tirtho mukni Wati tui torui nok kosogui thangma bai busani mokol operation khlaina bagui rang khatijak tongma bo kosok langkha kokhi aptihai bukhuk Kanchan Bati Tripura bisichar eba kheba 8 years sekang class 5 bo lekha pori tongmani ajorawo asomsa boni mokol mirimui nugyang thangmani koktuma Chanani maisikei imabai busano doctor mokol tulang thangi phunuk manjaya bukhuk Gandhi Lakshmi Tripura Sakbai thang jesek jogalaiman sak abarongno tui busajukno bini yakung yak romui thono busajukno doctor phunugui nangkha ki mokol operation thono khlaiyana baithang kathang tongsani nei salorang khokcha khongnui khlai rang khatimani phiaba wati tui torui nok kosogui thangma bai busani mokol operation khlaina bagui rang khatijak tongma bo kosok langkha bo 12 বছর জরাও মানে তাও 20 বছর কাহা আসো आंबो जुगाल yang sala pala sele anna ang jugal di char nai bi bata de khati ne khle ye den de wok baga hile den de taw baga hile ang wow pail alka khay phale bono pail lagai hiloi ang bono operation khlai re nai je kaisa sni yakung ya rumui pho ahina ang khati ye rang 30,000 khati laromani tei teroi kosoi tha laromani ang pho jete kongni man ha aro wasa dakar hala ang pho je chol thinai Acha nini pirang khre tomke soilu thala hal nokau buru tong changni tongla iro prosta komite holo phai tong phai ja de sob yang nobu kre hubo kre ala khlai buru torna prosta ramba ini komite holo phai dong phai de nai iro phai ma tong phai le haso nong samunu mura besi sini samonu mata itu isago bol phale sago moinai phale sago ai ra phuje सरकार उनसे नौ नौ लोग बैठे हैं ना तो लोग साइड करो मंडल सरकारे नौ बाय साइजो माने माइरं जागा गो सेताम थगो जागा गो 8 केजी थगो जागा गो 5 केजी थगो हाइरा बोगरा फुजिने नौ नौ के मान माया प्रॉब्लम माने दे सिदो माना हिने को सामने खने आते हैं सरकार ने मुखा छापा जाता ऑफिसर्स नेता बने बबंग न जनला जंते गरिब नाला बोला नसिनाया Bukhuk Kanchan Bati Tripura ni kaisa muchung ma pha takhu bukhuk te u hayungni kcha korma khan dal bidal bo haino hai nai nam muchung phiro nai ani buma isu income khaye rang pechati samani sirang dono joto khatolawo daiton mani tok bisna tola daiton maksa mayang hatui turi mani khunu ma chebu mayang rang 30,000 kamai phran ang ma pha ani takhu buko Chini family no joto ni prithibi no ang thongnai ni wati ti torui nok kosogui thangma bai tabuk nok hu kosogui relief kemose forest community holos tabuk matonglai mani koktuma Kaponi Tripuri takokte bukhuro Tripuri Khorangni mangpli tabuk nai tonai rongno kobong na muchungu bukhuk Kanchan Bati Tripura no mokol operation khlainani bagui khaganang jesek mansak Chini titra saro buskang agogui haika ke balai kheno hamane Tripuri Khorangni wan sumungo bukhuk Kanchan Bati Tripura mokol operation tumuna khlaikan ke nukthok haike matongo phaidi yak baksaromui bukhuk Kanchan Bati Tripura no u haino lungnani jeng bal baksa ki chai tong layane